Kita di rumah. Ya. Ayo. Apo duit? Kapan ketawa? Dah, ya, minta duit, ya. Siapa beli? Masih. Aku kopi mahasiswa. Mana?